Rame skali to. Halo basudara, balik lai di beta pung channel. Jadi, hari ini beta deng Ella mo kas tunju sedikit par basudara dong suasana Kota Ambon di hari ini. Ya, mungkin katong su agak jarang untuk kasi vlog-vlog par basudara dong, karena mungkin katong punya kesibukan. Tapi semoga 2022 ini, sekarang sudah bulan Maret, ya, katong berharap mungkin katong bisa kasi lebih par basudara dong samua vlog-vlog kondisi Kota Ambon, apa yang terjadi di Kota Ambon, dan mungkin juga motovlog dari beta ketika beta melakukan perjalanan di Kota Ambon, dan juga daily vlog dari katong dua. Nah, nanti mungkin katong bisa kasi itu buat basudara dong samua. Semoga basudara terhibur dengan konten-konten yang katong buat. Jang lupa follow katong dua di Instagram. Beta pung Instagram, Agila Beru. Ella pung